Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Humaira TV. InsyaAllah di kesempatan yang baik ini saya akan memberikan sedikit info tentang Malaysia, TKI, TKW dan juga warga negara Indonesia yang masih berada di Indonesia. Okey, tapi sebelumnya kita berselawat dulu. Berselawat kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita kelak mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dhati wa sirris sari fi sirril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baiklah saudaraku, saya Khairul Hakimi ingin sedikit berkongsi cerita. Okey, kabar baiknya kepada para TKI yang ada di Malaysia. Besok 24 hari bulan Februari vaksinasi di Malaysia sudah dimulakan. Imunisasi vaksin COVID-19 di Malaysia pada 24 hari bulan Februari sudah dimulakan. Okey, orang yang pertama adalah Perdana Menteri Malaysia iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan kemudian garda terdepan tentera, para perawat dan juga nurse yang merawat para pesakit di hospital. Itu yang akan mendapat keutamaan, dan seterusnya kepada semua warga negara Malaysia. Dan kabar baiknya adalah vaksin ini akan disuntikan kepada semua, termasuk parti yang ada di Malaysia, gratis, free. Dan kabar baiknya lagi bagi para TKI yang ada di Malaysia ataupun TKW yang ada di Malaysia yang masih ilegal, jangan takut untuk disuntik ya, sebab insya-Allah kerajaan Malaysia tidak akan menahan anda, pihak berkuasa tidak akan menahan anda, dan tidak akan menahan anda. Jadi jangan takut dan jangan risau. Jika ada panggilan ataupun pendaftaran untuk vaksinasi, maka daftarkan diri anda untuk melindungi diri anda dari pandemi COVID-19 ini. Dan yang lebih bagusnya lagi, kabar bagusnya lagi, kabar gembiranya lagi adalah selepas divaksin, maka penerima vaksin tersebut akan diberikan pasport sebagai penanda yang sudah divaksinasi dan sudah dibenarkan untuk pergi ke luar negara. InsyaAllah bagi warga negara Indonesia yang bekerja di Malaysia, kalau sudah divaksin dan sudah mempunyai pasport vaksinasi tersebut, sudah bisa pulang ke negara Indonesia secara sukarela lah, dan tak ada karantina lagi insya-Allah. Tapi kita lihat, semoga, dan kita berdoa semoga kedepannya keadaan bertambah baik, khususnya Malaysia dan Indonesia. Semoga pandemi ini cepat berakhir. Okey, dan seterusnya lagi saya nasihatkan kepada saudara-saudara yang masih di Indonesia yang ingin masuk ke Malaysia. Okey, setakat ini Malaysia belum membuka sempadan lagi. Sebelumnya saya sudah membuat video yang mengatakan sempadan belum dibuka lagi. Tapi setelah saya membaca surat khabar, saya membaca berita-berita di media sosial, ramai sekali rakyat Indonesia yang masuk ke Malaysia secara ilegal. Ini akan membahayakan diri anda sendiri, membahayakan saudara-saudara jika masuk ke negara Malaysia secara ilegal. Sebab sekarang ini sempadan memang tidak dibuka dan dijaga dengan ketat. Okey, jadi saya sarankan untuk bertahan dulu di Indonesia, bekerja apa yang boleh dikerjakan.
dan jangan masuk dulu sebelum pintu sempadan dibuka. Masuklah secara rasmi, mempunyai dokumen yang sah. Jadi anda akan dilindungi oleh undang-undang yang berlaku di Malaysia dan juga di Indonesia. Dan juga bagi saudara-saudaraku yang sudah berada di Malaysia, saya nasihatkan, saya mohon dengan sangat, jaga nama baik bangsa Indonesia. Jaga nama baik bangsa Indonesia. Ingat, anda datang ke Malaysia ini membawa sebuah nama bangsa, iaitu bangsa kita, iaitu bangsa Indonesia. Jika anda masuk ke negara Malaysia dan membuat sesuatu perkara yang tidak sepatutnya anda buat dan melanggar undang-undang atau mempermalukan negara, maka itu adalah perbuatan anda yang salah. Jadi saya mohon kepada saudara-saudara, dimanapun anda berada, jaga nama baik dan martabat bangsa Indonesia. Anda datang ke Malaysia membawa sebuah nama bangsa. Okey, baik buruknya bangsa tersebut tergantung kepada rakyatnya. Iaitu apabila kita berada di negara-negara orang, so kita bersikaplah seperti tetamu, iaitu memberi penghormatan atau memberi hormat kepada tuan rumah. Jangan membuat sesuatu perkara yang dapat mengundang rasa ketidakselesaan kepada penghuni rumah tersebut ataupun kepada tuan rumah tersebut, iaitu warga negara yang kita inilah, ya. Contohnya warga negara Malaysia lah. Jadi saya mohon kepada saudara-saudaraku semuanya, apabila kita pergi ke rumah, contohlah apabila kita pergi ke rumah orang, so kita harus menghormati tuan rumah, ya, tuan rumah. Jangan membuat satu perkara-perkara yang dapat merosakkan nama baik bangsa. Dan satu lagi, saudara-saudaraku, saya tekankan sekali lagi, untuk sementara ini pintu sempadan belum dibuka lagi. Pintu sempadan Malaysia dan Indonesia belum dibuka lagi. Jadi saya sarankan jangan percaya dengan kata-kata manis seseorang, siapa-siapa pun. Jangan percaya dengan kata-kata manis yang menjanjikan bulan dan bintang. Okey, yang berjanji ini itu semuanya bohong, saudaraku. Itu semuanya bohong. Saya baca berita, saya sedih. Saya turut sedih. Itu telah ramai warga negara Indonesia yang masuk ke Malaysia dan ditangkap, dipenjarakan. Kalau sudah begitu, so apa boleh buat, ya. Ya, harus dinikmati saja. Sebab memang salah. Kalau negara kita pun diceroboh, so kita pun akan marah. Sama juga macam rakyat Malaysia. Bila diceroboh negara Malaysia, maka rakyat Malaysia akan marah. Jadi sedar diri, kita ni siapa? Kita ni hanya seorang pendatang. So kita harus mempunyai rasa yang kita ni sedar kita ni seorang tetamu di Malaysia. Okay, cukup sekian. Terima kasih saudara-saudaraku. Bagi yang suka dengan video saya ini, di subscribe, likes dan share kepada teman-temannya yang lain. Apabila yang tidak suka, saya minta maaf, saya mohon ampun dan dimaafkan. Cukup sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.